Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang mulia Abi, yang mulia gurée-gurée meumandum. Sikat mantong Abi, lôn keuneuk tanyong saboh Abi teuntang salam bak time beuet-beuet di meunasah ataupun di balée. Na geupeugah lé gurée, bi saleuem wajéb, bi saleuem sunat, seuôt jih wajéb, apabila deuh tadeungoe su dan berhadapan ngon ureuëng. Contoh, meuseu keujadian uroe nyoe tanyoe lam keundaraan, lam moto. Ureuëng na bak jalan ngon honda, meunyoe tabi saleuem lam moto, meunyoe ngon saleuem han deuh geudeungoe su geutanyoe. Nyang paleng kan tet sigoe, "Assalamualaikum," na jitakheun, nyang deuh deungoe nyan tet sagai. Nyan na sunat seuôt, na wajéb seuôt. Saboh, Abi, nyan bukan pelurus surah ngak mu terarah kamoe. Nyang keudua, Abi, meunoe nyoe jih bacut. Na bak kamoe beuet-beuet, na peurtanyaan nyang hana teujawab. Cuma lôn tanyong sinoe mungken na jawaban bak Abi. Sidroe ureuëng ka geutobat daripada perbuatan maksiat. Maksiat gobnyan yaitu dagang narkoba. Lam saát narkoba gobnyan na terutang. Utang piutang antara pengedar-pengedar na mutang-utang lah cerita jih. Watée gobnyan ka geutobat, cuman watée tatobat utang kan wajéb bayeue, dosa beukeun meu'ah, wajéb lakée meu'ah. Cuman peurtanyaan jih, utang-utang nyan na wajéb bayeue gobnyan utang-utang narkoba, masalah narkoba. Na wajéb geubayeue atawa kiban solusi jih mangat seuleusai ureuëng nyang ka geutobat nyan. Mungkin hanya 'oh noe mantong, atas jawaban kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menyangkut dengan wajéb jaweueb saleuem nyoe meunan. Geutanyoe nyang bi saleuem beudeuh geudeungoe oleh, ya, ureuëng nyang tabi saleuem. Meunyoe gobnyan na deuh geudeungoe, nyan meunyoe sidroe geuh wajéb geuseuôt, fardhu ain. Ya? Ya, fardhu ain geubalah saleuem geutanyoe. Meunyoe ramé geuh, nyan fardhu kifayah. Ya. Meunyoe hana deuh geudeungoe, hana wajéb seuôt. Watée hana wajéb, meunyoe geuseuôt, kadang-kadang sunat, ya. Ya, cuma meunyoe hana geuseuôt, hana dosa geuh. Ya. Meunyoe geuseuôt, na pahala. Meunan syarat jih. Ya, yaitu beudeuh tadeungoe, kan? Nah, meunyoe ureuëng lam moto, han deuh geudeungoe. Nya, watée hana deuh tadeungoe, hana wajéb seuôt. Meunyoe sidroe teuh, meunyoe ka wajéb, meunyoe sidroe teuh berarti fardhu ain, arti jih ateueh pribadi geutanyoe wajéb. Meunyoe ramé-ramé teuh leubeh sidroe fardhu kifayah. Ya. Sigoe ureuëng bi saleuem lam peurantau. Ya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na ureuëng seuôt nam 10 droe. Ka glah. Ya? Ya, sidroe mantong ureuëng seuôt ka jeuet nyan teubak ramé-ramé fardhu kifayah bunoe. Ka glah wajéb. Ladôm teungku geuulang lom, geupeurunoe cara seuôt saleuem bak ureuëng. Ya? Ya, lôn ulang lé teuk nyoe seuôt mandum. Ya, nyan biasa meunyoe lôn ka lôn iem. Ya? Ka glah wajéb bunoe. Cuma ureuëng nyoe peue geupeurunoe geutanyoe untuk seuôt saleuem mandum. Nyan bah. Kemudian ureuëng narkoba ka geutobat. Pertanyaan jih, utang-utang gobnyan na wajéb bayeue? Utang-utang narkoba. Nah. Pertama, meunyoe takaji secara dasar jih, ya, ureuëng hana geumiliki harta nyan. Hana geumiliki. Dari si A keu si B, nyoe si B hana miliki péng. Si B keu si C sampai trok keu si Y keudeh. Ya, nyan mandum-mandum hana memiliki. Watée si A, si B bunoe, ijih na ipeu-utang gob. Sama dengan watée ipeu-utang nyan ijih hana miliki nyan. Atra nyang ipeu-utang nyan kon harta droe. Karena hana milék jih. Meusambong-sambong, sambong-sambong, sambong-sambong, keudeh hana milék. Ya, maka geupeugah, ya, untuk taubat daripada atra nyan, karena ka itamong dalam untuk harta nyang hana teuripo. Ka saban lagée harta nyang teucecer hana meuripo lé. Ya. Ka meunyoe taubat, kembalikan ke Baitul Mal. Apabila Baitul Mal nyan terurus dan teratur, meunyo hana ka keuh kembalikan kepada orang yang adil, nya, jok bak ureuëng adil. Nya meunan. Malian kita bicarakan taubat panyang. Sidroe ureuëng geujieb arak. Geuseumayang hana, gobnyan meuteubeureukon tông na tinggai-tinggai seumayang, na tinggai-tinggai puasa. Arak nyang seuring geujieb. Dudoe ka geutaubat hana geujieb lé arak. Seumayang mantong tinggai. Nggih? Mantong tinggai. Puasa mantong tinggai hana geupuasa. Nyan taubat rot satu hal. Oke, ada kebaikannya. Tapi untuk geukheun taubat nasuha, salah satu jih kan geutanyoe tabeurjanji. Tabeurjanji han lé tapeubuet dosa, apapun dosa. Kon hanya berjanji tidak akan minum arak lagi. Tetapi dosa yang selevel dengan jieb arak nyan tinggalkan. Nyan, nah. Jadi, peue kheun berkaitan antara hak ngon hak, sekalipun kon di atas namakan bayar utang, tapi nyan saling berkaitan ureuëng nyan. Nggih? Ya. Watée ka geupakée atra nyan sama deungon lé ureuëng nyang pakée nyoe, peue kheun gobnyan ka geupeubinasa harta ureuëng laén. Nyan meunan. Sabab hana geumilék. Nya. Geutanyoe tamanfaatkan harta ureuëng laén tanpa idin, peue kheun tanpa tamiliki, nyan keu kheun tapeubinasa harta gob geutanyoe. Ya. Na huköm rot segi membinasakan, ya, kepemilikan ureuëng laén, kemudian na huköm karena meuikat-ikat ngon gob nyang laén. Nyang ikatan-ikatan antara manusia nyan harus glah ngon manusia. Baru na glah bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban. Terima kasih.